Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Miqyaer-euq tersar-anr narhaq geuf-awr mrcaw laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Heqbyaer deuvma 3 deuvzaq 15 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Yaerbof aer-eu, Iqnan nawmaf aqyawf-euq tersar-anr yagaq-euq ngeur nar-aq, aqyawf-anr puiqngae lof-aer nawmaf-euq nuima taqghanr laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq yaerbof paw hawr-eu yawshawr saflar pawnae aqdui-anr aernaeq-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-euq tersar yagaq ngae, yawqghaq navluf narhaq geuf-awr mrcaw-eu maqngeur-a. Miqyaer aqdui-anr bi narhaq geufmawf-eu mae. Aqdui narhaq geuf nar-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-eu baoq khoer aqdui-euq daefzir lafkhoer gar mr-eu mae. Saqmeuqlav-euq zir-anr Miqyaer aqyawf-anr kurdui dui-euq mae. Aerkhawf, Saqmeuqlav aqyawf aqjox-aer yangaeq khof-eu la laer maqsiq nya-a. Teumirnae Erlirya nae aqyawf-anr heulof-aer aerkhof naeq laer aernaeq-eu mae. Ya'we Miqyaer-or, nawq-euq zaqkhav narhaq luf ma. Aerkhof naeqlaf-awq laer aernaeq-euq mae. 1 Saqmeuqlav deuvma 3 deuvzaq 9 lafkhoer anr-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Saqmeuqlav Miqyaer-euq dawq narhaq-awr ngaeqkhof naeq ngae, Miqyaer aqyawf-anr aernaeq-euq lof-aer durni, nawr jan-eu lafkhoer nae narhaq geuf nar-aq, Miqyaer nawq-anr khawf aernaeq laf-awr, nawr Miqyaer-euq tersar marjawv ni gaqnya lar-eu uqtaf, nawq-eu daefzir lafkhoer jawr-eu Miqyaer khoer byacaevni mawrlar-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq yaerdawq nawq-anr bi lavpar-eu laer yawshawr saflar maeqnaeq laf ngae, taqhaw dzeur. Nawq-anr maeqnaeq lar-eu yawqjeq navluf nawq-anr jan-eu lafkhoer nae bi narhaq geufmawf-eu mae. Teubaqda mirnae Miqyaer-euq yaerdawq yawqdawq navluf-anr euq laer aer-awr, khoerlof-aer mrcaw-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, yaerdawq-anr tiqpov taef-aer maqnarhaq geuf-eu teu-aq, aqdui aqyawf-euq tersar-anr maqnarhaq marnya ni pyeuf-ir nya-eu mae. Aerkhawf, nawr nawq-eu saflar Miqyaer-euq tersar-anr yawkawr-aer mrcaw nyani laejae nar-aq, yawshawr saflar aqyawf-euq yawshaef khanqsaer nawq-eu nuima lafkhoer byale-awr, nawq-anr garma sheuqghae-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nawr yaerbof gui ngae maqaer, guiqlanq shar ngae maqaer, Miqyaer gharduq ngaeqdan ngae maqaer, nawr Miqyaer-euq yaerdawq-anr kharya gaq ngae, yawkawr-aer narhaq geuf-awr mrcaw-awq. Ghawqmya pov Miqyaer-euq tersar-aq, maqgaq marlar-eu gar dur-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq baoq anr-eu mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf jan-eu lafkhoer nae nawq-eu yaerdawq-anr narhaq geuf-awr mrcaw ngae, ngamaf guiqlanq tiqbyan tiqlof za-awr, ngamaf-eu nuima Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr-euq guiqlanq yawdzanr byan-eu ma. Ngamaf-eu daefzir yawshawr saflar-euq baoq nae maeqhu paw taef-aer candav lef-awr, aqmyanluf bawle zale-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Miqyaer-euq tersar-anr narhaq geuf-awr mrcaw-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-euq tersar-anr narhaq-eu-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-anr nae hawr-eu yawshawr saflar pawnae aqdui-anr aernaeq laf-euq mae. Aerkhawf, aqdui narhaq le laq, maqngeur nar-aq, maqnarhaq le laq laer aqdui tser nya-eu mae, aqyuif aqnyir deuq-or. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer nawq-anr khawf aernaeq luf-eu mae. Nawq-eu nuima, nawq-eu saflar pawnae, Miqyaer-euq yaerdawq pawnae, Miqyaer-euq ghaqzaq ghaqkhaer paw, Miqyaer-euq gar mrzaq pawnae nawq-anr aernaeq luf-eu mae, aqyuif aqnyir deuq-or. Khoermirnae, nawr aqyawf-euq tersar-anr yagaq ngae, yawmuiq-aer hageuf-awr nae mrcaw-awq, aqyuif aqnyir deuq-or. Aqjeq mirnae aernar-aq, heu-aq, nawq-anr guiqlanq saflar paw tiqtiv sar-iq tiqtiv bihuiq ler nya-awr nae, tsawrkhav bi khavlar nya-eu garma mae, aqyuif aqnyir deuq-or. Yawqghaq navluf khoertav nuisar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.